Good morning, my dear students. So in previous lecture we have saw about EVS revision. तो आज के लेक्चर में हम क्या करने वाले, आज के लेक्चर में हम पेपर पैटर्न देखने वाले हैं, फाइनल एग्ज़ाम का पेपर पैटर्न, फिर हम पोर्शन क्या है वो देखने वाले हैं, और फिर से वो जो कल रिवीजन हमने किया था वो फिर से मैं एक बार आपके सामने रिवाइज करने वाली हूँ. सो आर यू रेडी? ओके. सो फर्स्ट आई विल गिव यू पेपर पैटर्न. सो EVS पेपर पैटर्न इज एज फॉलो. पेपर पैटर्न 20 मार्क्स. कितने मार्क्स का होगा? 20 मार्क्स का आपका पेपर होगा. कितने मार्क्स का पेपर होगा? 20 मार्क्स का. क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है? कंप्लीट द फॉलोइंग वर्ड्स. क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, कंप्लीट द फॉलोइंग वर्ड्स विच इज फॉर 5 मार्क्स. क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, कंप्लीट द फॉलोइंग वर्ड्स, ये आपका 5 मार्क्स का है. क्वेश्चन नंबर सेकेंड इज फिल इन द ब्लैंक्स. क्वेश्चन नंबर सेकेंड इज फिल इन द ब्लैंक्स, जो आपका 4 मार्क्स का है. क्वेश्चन नंबर थर्ड इज मैच द फॉलोइंग. क्वेश्चन नंबर थर्ड इज मैच द फॉलोइंग, जो आपका 6 मार्क्स के लिए है. क्वेश्चन नंबर फोर्थ इज ऑड वर्ड आउट. क्वेश्चन नंबर फोर्थ इज ऑड वर्ड आउट, जो आपका 2 मार्क्स के लिए है. और क्वेश्चन नंबर फिफ्थ इज आंसर इन वन वर्ड. क्वेश्चन नंबर फिफ्थ इज आंसर इन वन वर्ड, जो आपका 3 मार्क्स के लिए है. सो टोटल मार्क्स हुआ 20. क्वेश्चन नंबर फर्स्ट इज कंप्लीट द फॉलोइंग वर्ड्स, जो 5 मार्क्स के लिए है, जहाँ पे आपको 5 क्वेश्चन पूछे जाएंगे. हर एक क्वेश्चन 1-1 मार्क्स के लिए होगा. तो आपको कितने क्वेश्चन पूछने वाले हैं? क्वेश्चन नंबर 1 में 5 क्वेश्चन, और वो 5 क्वेश्चन 1-1 मार्क्स के होंगे. टोटल 5 मार्क्स का होगा. कंप्लीट द फॉलोइंग वर्ड्स. फिर क्वेश्चन नंबर सेकंड फिल इन द ब्लैंक्स, जहाँ पे 4 क्वेश्चन पूछे जाएंगे. ईच क्वेश्चन कंसिस्ट ऑफ 1 मार्क्स. तो हर एक क्वेश्चन का 1-1 मार्क्स होगा. तो 4 क्वेश्चन 4 मार्क्स फिल इन द ब्लैंक्स का. फिर क्वेश्चन नंबर थर्ड मैच द फॉलोइंग, जहाँ पे आपको ऑप्शंस दिए जाएंगे. फिल इन द ब्लैंक्स में भी आपको साइड में ऑप्शंस प्रोवाइड किए जाएंगे. क्वेश्चन नंबर थर्ड मैच द फॉलोइंग में भी आपको साइड में ऑप्शंस हो गया, आपको खाली मैच करना है. तो आपको कितने पूछने वाली हूँ? 6 पूछने वाली हूँ 6 मार्क्स के लिए. 6 पूछने वाली 6 मार्क्स के लिए. मैच द फॉलोइंग. क्वेश्चन नंबर 4 दैट इज ऑड वर्ड आउट. तो यहाँ पे आपको क्या करना है? जो ऑड वर्ड है उसको आपको सर्कल करना है. आपको खाली ऑड वर्ड को सर्कल करना है, और आपको खाली एक ही ऑड वर्ड को सर्कल करना है. आपको 4 वर्ड्स दिए जाएंगे, उसमें से एक वर्ड को आपको सर्कल करना है, जो आपको 2 मार्क्स के लिए 2 क्वेश्चन आएंगे. गॉट इट? और क्वेश्चन नंबर 5 दैट इज आंसर इन वन वर्ड, जो 3 मार्क्स के लिए. तो 3 आंसर इन वन वर्ड पूछने वाली हूँ. वो 3 आंसर इन वन वर्ड 1-1 मार्क्स के होंगे. तो 3 आंसर इन वन वर्ड 3 मार्क्स के लिए पूछे जाने वाले हैं. सो दिस इज योर पेपर पैटर्न. सो यही पैटर्न में आपका क्वेश्चन पेपर सेट हुआ है. सो यू हैव टू फॉलो दिस. ये कितने मार्क्स का है? टोटल 20 मार्क्स का आपका पेपर पैटर्न है. तो आपका पेपर 20 मार्क्स का ही होगा. ओके. देन इट्स अ पोर्शन. आपका पोर्शन, आपको कौन से टॉपिक्स EVS के कंबाइंड बुक में से आपको आने वाले हैं, वो टॉपिक्स मैं अभी बताने वाली हूँ. फर्स्ट वन इज स्किल बेस्ड एक्टिविटीज. स्किल बेस्ड एक्टिविटीज में से 4.1 पार्ट, 4.2, 4.3 एंड 4.4, ये 4 पार्ट स्किल बेस्ड एक्टिविटीज में से मैंने इसमें से पूछा है. सो दिस इज द फर्स्ट टॉपिक. सेकेंड वन इज एक्सरसाइज. उसमें 5.1 आएगा, 5.2 आएगा, 5.3 आएगा, 5.4 आएगा और 5.5 आएगा. देन थर्ड वन इज एरिया ऑफ टेक्नोलॉजी. उसमें से 2 टॉपिक्स है, इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर एंड रोड एंड सेफ्टी. तो आपको ये भी लर्न करना है. फोर्थ वन है डांस. उसमें से 5.1, 5.2, 5.3, 5.4, 5.5. एंड फिफ्थ वन इज ड्रामा. उसमें से 6.1, 6.2, 6.3, 6.4 एंड 6.5 आएगा. तो ये टोटल 5 मेन टॉपिक्स है. उसमें सब टॉपिक्स भी है. ये सब आपका EVS का पोर्शन है. तो आपको ये सब टॉपिक्स लर्न करने हैं, और आपको जो रिवीजन मैंने कल दिया था वो अभी मैं फिर से रिवाइज करने वाली हूँ. उसके ऊपर भी आपको गो थ्रू करना है. सो लेट्स स्टार्ट विद आवर रिवीजन. क्वेश्चन नंबर 1 दैट इज कंप्लीट द फॉलोइंग वर्ड्स. Question first, complete the following words. First one, position. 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 Position.
Second one is yoga. Y-O-G-A, yoga. Y-O-G-A, yoga. Y-O-G-A, yoga. Third one is body. B-O-D-Y, body. B-O-D-Y, body. B-O-D-Y, body. Fourth one is monitor. M-O-N-I-T-O-R, monitor. M-O-N-I-T-O-R, monitor. M-O-N-I-T-O-R, monitor. Fifth one is mouse. M-O-U-S-E, mouse. M-O-U-S-E, mouse. M-O-U-S-E, mouse. Sixth one is skipping. S-K-I-P-P-I-N-G, skipping. S-K-I-P-P-I-N-G, skipping. S-K-I-P-P-I-N-G, skipping. Seventh one is hopping. H-O-P-P-I-N-G, hopping. H-O-P-P-I-N-G, hopping. H-O-P-P-I-N-G, hopping. Eighth one is human. H-U-M-A-N, human. H-U-M-A-N, human. H-U-M-A-N, human. Ninth one is flexible. F-L-E-X-I-B-L-E, flexible. F-L-E-X-I-B-L-E, flexible. F-L-E-X-I-B-L-E, flexible. I will repeat question number one more time. Complete the following words. First word is position. P-O-S-I-T-I-O-N. Second one is yoga. Y-O-G-A. Third one is body. B-O-D-Y. Fourth word is monitor. M-O-N-I-T-O-R. Fifth word is mouse. M-O-U-S-E, mouse. Sixth word is skipping. S-K-I-P-P-I-N-G, skipping. Seventh word is hopping. H-O-P-P-I-N-G, hopping. Eighth word is human. H-U-M-A-N, human. Ninth word is flexible. F-L-E-X-I-B-L-E, flexible. Then question number second, that is fill in the blanks. Question second, that is fill in the blanks. First one is bending and touching the dash. Bending and touching the dash. Option is feet and toes. Option is feet and toes. The answer is toes. T-O-E-S, toes. T-O-E-S, toes. Bending and touching the toes. Bending and touching the toes. Second one, rotating shoulder and dash. Rotating shoulder and dash. Options is waist and wrist. Waist and wrist. So the answer is wrist. W-R-I-S-T-S, wrist. W-R-I-S-T-S, wrist. Rotating shoulder and wrist. Rotating shoulder and wrist. Then third one is Surya Namaskar is a greeting to the dash. Surya Namaskar is a greeting to the dash. Option is sun, moon. Sun, moon. The answer is sun. S-U-N, sun. S-U-N, sun. Surya Namaskar is a greeting to the sun. Surya Namaskar is a greeting to the sun. Fourth one, the posture must be maintained for dash seconds. The posture must be maintained for dash seconds. Option is 15 to 20, 10 to 15. 15 to 20, 10 to 15. So the answer is 10 to 15. Answer is 10 to 15. The posture must be maintained for 10 to 15 seconds. The posture must be maintained for 10 to 50 seconds. Fifth one is hang and dash. Hang and dash. Option is hanging, swing. Hanging, swing. So the answer is swing. Hang and swing. S-W-I-N-G, swing. S-W-I-N-G, swing. Hang and swing. Hang and swing. Sixth one is dash while walking on bricks. Dash while walking on bricks. Option is maintaining, balancing. Maintaining, balancing. Answer is balancing. B-A-L-A-N-C-I-N-G, balancing.
balancing, balancing. Balancing while walking on bricks. Balancing while walking on bricks. Seventh one is passing through the dash. Passing through the dash. Option is ball, ring. Ball, ring. So the answer is ring. R-I-N-G, ring. R-I-N-G, ring. Passing through the ring. R-I-N-G, ring. Passing through the ring. 8-1. Dash up means stressing of muscles. Dash up means stressing of muscles. Option is push, warning. Push, warming. So the answer is warming. W-A-R-M-I-N-G, warming. W-A-R-M-I-N-G, warming. Warming up means stressing of muscles. Warming up means stressing of muscles. So this was all about fill in the blanks. Let's move further. Question number 3rd. Okay, question number 3rd, that is match the following. Match the following. First one is catching the throw, answer is ball. Catching the throw, answer is ball. Catching the throw, ball. Catching the throw, ball. Second one is dahi handi, answer is pyramid. Dahi handi, answer is pyramid. Dahi handi, pyramid. Dahi handi, pyramid. Third one, catching the, answer is ring. Catching the, answer is ring. Catching the ring. Catching the ring. Fourth one, computer. Picture of computer. Computer. Picture of computer. Computer, answer is picture of computer. Computer, answer is picture of computer. Then fifth one is mouse. Mouse, answer is picture of mouse. Mouse, answer is picture of mouse. Mouse, picture of mouse. Sixth one is speaker. Speaker, answer is picture of speaker. Speakers, answer is picture of speakers. Speaker, answer is picture of speaker. Seventh one is Bhujagasana. Bhujagasana, answer is cobra pose. Bhujagasana, cobra pose. Bhujagasana, cobra pose. Eighth one is Parmasana, answer is prayer pose. Parmasana, answer is prayer pose. Parmasana, answer is prayer pose. So I repeat all the match the following one more time. First one is catching the throw ball. Second one is dahi handi, pyramid. Third one is catching the ring. Fourth one is computer, picture of computer. Fifth one is mouse, picture of mouse. Sixth one is speaker, picture of speaker. Seventh one is Bhujagasana, cobra pose. Eighth one is Parmasana, prayer pose. So this was all about match the following. Next one is odd word out. Question number 4, that is odd word out. Question number 4, that is odd word out. First one is throwing, kicking, hitting, dancing. Throwing, kicking, hitting, dancing. So the odd word is dancing. So you have to circle the odd word dancing. So the odd word is dancing. You have to circle the odd word dancing. Throwing, kicking, hitting, dancing. Odd word is dancing. So circle dancing. Second one is basketball, cricket, volleyball, throw ball. Basketball, cricket, volleyball, throw ball. So the odd word is cricket. The odd word is cricket. The odd word is cricket. So you have to circle the odd word cricket. So you have to circle the odd word cricket. Basketball, cricket, volleyball, throw ball. Odd word is cricket. Circle cricket. Third one, twisting
bending, rotating, standing. Twisting, bending, rotating, standing. So the odd word is standing. The odd word is standing. So you will circle the odd word standing. So you will circle the odd word standing. Twisting, bending, rotating, standing. So the odd word is standing. You will circle the odd word standing. The fourth one is forward, downward, backward, left, right. Forward, downward, backward, left, right. So the odd word is downward. The odd word is downward. So you will circle the odd word downward. So you will circle the odd word downward. So forward, downward, backward, left and right. So the odd word is downward. I will repeat odd word out one more time. First one is throwing, kicking, hitting, dancing. So the odd word is dancing. You will circle the odd word dancing. The second one is basketball, cricket, volleyball, throw ball. So the odd word is cricket. So you will circle the odd word cricket. Third one is twisting, bending, rotating, standing. So the odd word is standing. You will circle the odd word standing. The last one is forward, downward, backward, left and right. So the odd word is downward. So you will circle the odd word downward. The last one, that is question number 5, answer in one word. Question number 5, answer in one word. First one, in India, during which festival do we see a human pyramid? In India, during which festival do we see a human pyramid? So the answer is Dahi Handi. D-A-H-I, Dahi, H-A-N-D-I, Handi. D-A-H-I, Dahi, H-A-N-D-I, Handi. In India, during which festival do we see a human pyramid? Answer is Dahi Handi. D-A-H-I, Dahi, H-A-N-D-I, Handi. So in India, during which festival do we see a human pyramid? Answer is Dahi Handi. Second one, what should we do while walking on bricks? What should we do while walking on bricks? So the answer is balance. B-A-L-A-N-C-E, balance. B-A-L-A-N-C-E, balance. What should we do while walking on bricks? So the answer is balance. So what should we do while walking on bricks? Balance. B-A-L-A-N-C-E, balance. Then third one, which race we should participate before a sport day? Which race we should participate before a sport day? So the answer is hurdle race. H-U-R-D-L-E, hurdle, R-A-C-E, race. H-U-R-D-L-E, hurdle, R-A-C-E, race. H-U-R-D-L-E, hurdle, R-A-C-E, race. So which race we should participate before our sport day? That is hurdle race. And the fourth one and last one is list few benefits of yoga. List few benefits of yoga. So first one is yoga improves body balance. Yoga improves body balance. First point is yoga improves body balance. Second point is yoga help us to manage stress. Second point is yoga help us to manage stress. So list few benefits of yoga. First one is yoga improves body balance. Second one is yoga help us to manage stress. So I will repeat answer in one word one more time. First one, in India, during which festival do we see a human pyramid? Answer is Dahi Handi. Second one, what should we do while walking on bricks? Answer is balance. Third one, which race we should participate before a sport day? It is hurdle race. Fourth one, list few benefits of yoga. It is yoga improves body balance. Yoga helps us to manage stress. So students, thank you.